UNHCR or fokkóttin hondila goríyore manúic ókkolore loza de, ar ítara process ókkol, ham ókkol hondila goríyore manúic ókkol bidecor máze arekkán decor máze loza de yíanore añára step by step saiyum, hon hon sual gín, hon hon ítara ham gín goré de yíanore. Zodi se one zodi endila uggwá bútore manúic ó, onore uggwá saik taik gorí félaiye, onore UNHCR ottún lozar de óte gile, onore uggwá duwá saik goijje, yar fore one hoddúr saik goijje no zanon. Ei hísabe onolla video ibá beci zoruri, one fursat foijjonto video ibá saiba, lagatar mazé saiba, hono ekkán step zeno goli no zagói. Añára beggúne zani de, refugee lla buli óre uggwá resettlement hoó de yían ekkán beci ekkán dhoóñr opportunity, dhoóñr ekkán moka, arekkán decor mazé zaiyóre cúndor goríyore tákon, ekkán decor mazé zaiyóre cánti bafe tákon, yían ekkán refugee lla buli óre dhoóñr moka. Kintu bec ar hom manúic ókkole refugee camp ottin select ó arekkán decor mazé zaiyóre resettlement goríbolla. Kintu iín hár uggwá resettlement goríbar cómot de goré né añí yían hoóit no fari. E ham iín añí research gorí zeddúr lob fai eddúr onoráre zanai dibolla añí cesta goijjúm. Ek lombor mazé óilde identification. Identification mani óilde UNHCR or fokkóttin onoráre uggwá zaiyóre zai sai gorí saibó, asé de manúic ibá ki beci vulnerable, beci musibotor mazé asé náki, beci risk or mazé manúic ibá asé né, manúic ibáttún beci medical zoruri né. Yar age añára video ibár mazé hoiyí fán, hon hon manúic ókkol UNHCR or mazé lozaitó, hon hon criteria gín gole de, inor hoiyí fán, ér bútore zodi one goille dótte gile, onore tarfor tará identification, mani ki goríbo, zai sai gorí saibó. Dui lombor mazé óilde refugee referral and registration. Ibár mani óilde onore zodi ekbar onore identify gorí faijjó de óte gile, one ancto wán criteria r bútore zodi one golit faijjó de óte gile, onore tará check up goríbo. UNHCR or staff zibá niki asé ibáye onor information ókkol collect goríbo. Kintu UNHCR ottin ebbere hom percentage, ebbere hom manúic ókkolore endila refer goré. Tin lombor mazé óilde assignment and interview. UNHCR or staff or duara detail zin niki share gorá giyé, zin niki refer gorá giyé, inor mutabek onore uggwá interview goríbo. Ze interview or mazé onor life history, onor nizor decor mazé kiyólla buli firi zaito no sódde, yíanor reason mutabek tará check up gorí bade háñtto dótte gile onolla ki resettlement nan best solution né no yían tará faisala goríbo. Sair lombor mazé óilde submission to a resettlement country. Ossó zodi onolla solution nan, onolla decision nan zodi UNHCR or fokkóttin onore resettlement gorí óre loibo buli óre proof gorí félai dótte gile, tohón onor zibá niki file asé, onor application ziyán niki asé, yían nan ekkán decor mazé fathaibo, ziyánor mazé onolla háñçe endila ekkán dec tará ba basi óre fathaibo. E dec yíanor torika mutabek, e dec yíanor quotas mutabek onor application nan submit goríbo. Tarfor e dec yíanor government or fokkóttin uggwá review goríbo. Review gorár fore onore ki loza forer náki loza no forer, yíanore final decision nan yíantu loibo. Fañs lombor mazé óilde decision and security medical check. Resettlement goródde dec yíanottin onor background ore check gorít fare, onor health ore, onor uggwá resettlement kiyólla goródde yíanolla buli uggwá interview gorít fare. Ei check kiyólla gorá foribó óite gile, one travel goríbar cómot de, one zaibar cómot de, ekkán decottún arekkán decot zaibar goi de, e zaibar cómot de one ki cúndor gorí óre safety ar zin niki material ókkol lager, iín loi óre ki zait fariba né no fariba, étolla buli óre e check in ibá gorá foribó de. Sói lombor mazé óilde pre-departure and orientation. Sófor goríbar age ba travel goríbar age Bangladecor refugee camp ottún ba oinno oinno decor camp ottún manúic ókkol lozaibar age tará uddún orientation class ore gorá, zinor mazé e zadde dec yíanor culture ore, endila rosom ókkol ore, manúic ókkolor daily life hondila de, zadde dec yíanor mazé manúic ókkol solafira hondila gorí goré, ar ére zaile ki ki kanun ókkol mana foribó de inore cíka. Sair lombor mazé óilde departure and new beginning. Yían óilde ebbere cécor ekkán step, ziyán niki ebbere last ottún, ebbere céc ottún gorá za. Ibá óilde onore zeçé loza forer, éçe lozaibói, onore de decor mazé resettlement gorá forer, e decor mazé resettlement gorí dibo. Tarfor onor notun zindigi onore éçe cúru gorí fariba, onor dignity, onor safety, ar onor ekkán cúndor gorí óre zibon gorí fare de dur moka entu gorí de, Allar hukum táki de. Kintu ekkán hotá monot rakíyon de, hoói de step iín óilde zeçé onor select ói dóite gile onore zin fusár goríbo iín óilde onore dahái di. Hon hon manúic gín zai fare hoóde yían añára yar age video tuli, e video ammá cúndor gorí sai fariba one. E video gua óitarálla bicí zorurot, zará niki already uggwá duwá saik de félaiye tarálla buli óre. Interview for step hondila óibo de yíanore agottú dóra saiyóre toiyari gorí rakí faribo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.